out, Elmer. Power, magana. Usa motor na. LX loaded. Arang sisi na. Sisi na. Din mo na 140 din na stock. Dugan po na. Kapili mo. Elmer. Lupad-lupad. Isa ka lupad-lupad. Bukod mas karlo kay baga ka na pagpunta. Full shop, Elmer. Stop. Laguna. Second, Vincent Coloma. Third, Chris Roy. Fourth ay Kaupat. Ikalima, Kabong. Kabong, ikalima. Mana magkanag na ako, kanana sa last na iwit. Kabong, sige na. Ayay, kapit parts out, Kabong. Kapit parts out, Kabong. Elmer yapon leading. Elmer leading. Leading yapon Elmer. Second, dua, Vincent Coloma. Tulog, Andres Toy. Fourth, Kaupat. Ikalima, Hardball, alias Kabong. Wala yung higura na, mas power mo. Sangwat, diyan, bitaw. Elmer yapon. Leading Elmer. 15. Elmer. Elmer. Andres Toy kedua. Ayo katalo Andres Toy. Kaupat alias Kabong. Yapon. May palungan. Palungan no. Bila lang mo rider na. Unom rekona na. Yung trope, ang trope lang ipapit lang ang papel. Layo na kay Juan Ligas oh, Elmer. Kaupat, oy, napsan. Oy, napsan. Napsan ito ko. Felix. Kaupat at Kabong, napsan na niya. Elmer Cortez. Elmer Cortez. Vincent Coloma ay kadua. Alex Toy. Katulo Alex. Kaupat na si Kabong. Kabong. Sigis. Kabong. Power kay mga unit guys. Na Elmer, layo nagliligas, way siguro overlapan niya.
Tingog ng brake. Hardwall. Tayo na kayo guys. Ay, daog na. Champion.